Babui ba se Sotho sermons and programs ntumeleng ke le dumedise ka lebaka la lebitso le letle lebitso le leholo la morena wa rona e leng Jesu Kriste, amen. Ke na le ntate Michael Melato ka jeno ke ena tlotla a re robela bohobe. O ka dumedisa babui ntate wa phamisa letsoho fela mono o ko ba dumedise. Ntate Melato o ka holane la Afrika Borwa e le ngwana mo matla ba khonya efanghedia le hona teng ke monna wa modimo ya ratang efanghedi mme ya ratang e bolela mme he jwalo ka mehla ha na kwena gona se o tlile tjena e ba he re tla hopotsa lona ba bui hore bao e bang bana le dikopo tsa thapelo di romele mane leqepheng la rona la Facebook, ba e bang ba kgona ho ba ka kwana ka YouTube di romeleng ka teng mme le ka morao thuto ena ha eba ho tla ba le dipotso tseo le nang le tsona di ngoleng dibakeng tseo tse pedi tseo ke seng ke di badile. Tsatsing la kajeno sebui sa rona se tlabe se tsepame haholo tabeng tse amanang le sepheo le morero wa modimo ho boloka. Sepheo le morero wa modimo ho boloka. Mme tsela eo re tla sebetsa ka yona kajeno e batla e fapafapana ka tsela e itseng ka hore ho na le nako eo sebui a tlang ho le botsa dipotso lona le babui. Mme ke dumela hore ba rona ba setekgeniki ba tla e ngola le leqepheng mane motsotsong wa ha jwale hore le batho ba tla kena se ke buile ka yona ba tle ba e bone hore o tla botsa dipotso tsa lebeletseng lona le babui le tle le mo arabele tsona. Jwale be he o tla tswela pele ka ditaba tsa hae. Me he ntle le tshenyo ya nako ntumeleng ke tse thapelo e tla re tlaleha ka kwana ka lehodimong hore mosebetsi wa lehodimo ke ona jwale o tswela pele. Ha re rapeleng. Ntate ya mosa ya leng hae lehodimong, modimo o tletseng lerato, modimo o tletseng lereko, re a leboha ka mpho ya bophelo hoseng wa letsatsi, mme modimo wa rona re kopa tshwarelo ya dibe. Tate ya halalelang motsotsong wa jwale mora wa hao ke enwa Elder Michael Melato ya tlotla a roba bohobe ba letsatsi, bohobe bo tswang lehodimong la hao. Re a kopa ntate bapa le yena mo tjhorise kelello, mo fe bohlale, mo fe tsohle tsa tlang ho di hloka hore ditaba tsena di fete. Mme ntate ya halalelang lokisa dipelo le maikutlo a ba buhileng ba mametseng hore ntate ya halalelang ba tle ba fele ba o tsebe. Re a kopa re a rapela ka lebaka la lebitso le letle ntate ya halalelang la morena Jesu Kriste, re kopa hape hore le marangrang a tsitse a tla tsebo jara ditaba tsena ka bokgabane le phallo e lokelehang. Lebitsong le letle le leholo la molodi Jesu re a kopa re a rapela, amen. Amen. Moholo morena a be le wena e re ke fitise dithapo tseo ho leba ho wena. Ke se ke lebohile ngwaneso le hona le ho dumedisa ba Sesotho sermon and programs ka monyetla o le re modimo o re file ona tsatsing la kasheno hore re tlo shebisisana ka tse ding tsa dipolelo tse e leng hore o re ngolletse tsona ho ya ka buka ya Bible. Ene ke boletse ke le bahala monyetla o e leng hore le wena ya mametseng mo a leng teng hore o nke sebaka le ona motsotso wa seo modimo a tla re senola sona tsatsing la kasheno. Ke ka hono so boletse hore re tlo sheba ka sehlohong sa sepheo le morero wa modimo hore boloka. Se ke boletse ke ka hoso ho ne ho so
ho ntse sehloho se ntse se beuwe. Tsatsing la kasheno ntho eo leng hore ke yona bohlokwa ke hore re tlo ithuta ka mantswe a mang ha mo apostola Paulus a ngolla Timothea a le tjhankaneng a re ha re elellwa hore re phela matsatsing a bofelo, ho tla hlokahala hore re etse boikitlaetso ba hore re ithute. Ho bolela hore tsatsing la kasheno re tlo ithuta hona le hore re tlo etsa thero ka mantswe a mang nna le ona re tlo ithuta ka ho ya ka Bible. Ene ke tla kopa e le hore tsohle tse tla bolelwa re di shebisise ho ya ka mangolo a Bible hore Bible e reng na, ka hobane re leka ka hohle hore molaetsa e se ke wa eba molaetsa e leng hore re utlwile ka mora melato hore o itseng, empa Bible yona e re eng na. Ene ke tlo kopa mo leng teng hore e ba Bible ya hao e ba le qhepe le yona pene ya hao ha sa ntse re tlo shebana ho tsena tsa ho ithuta ha polokeho ya motho le leano la Modimo. Ebang motho a ne a tseba morero le sepheo sa Modimo, re ne re keke ra iphumana re le mesebetsing e kgahlano le molao wa Modimo. Ebang motho a ne a tseba morero le sepheo sa Modimo, re ne re keke ra iphumana re le dithutong tse kgahlano le thuto ya Modimo. Ebang motho a ne a tseba sepheo le morero wa Modimo, re ne re keke ra eja dijo tseo e leng le hona ho nwa tseo dintho tseo e leng hore Modimo o di hlakisitse ho ya ka Bible hore di silafatsa mmele. Ebang motho a ne a tseba sepheo le ona morero wa Modimo, hangata dikerekeng tse ngata ntlheng ya Afrika Borwa, hangata dikereke tse ngata di rutile batho hore ba je tsona dinowa le hona malomo le ona jwang. Empa ha ne motho a ne a tseba sepheo le ona morero wa Modimo, re ne re keke ra iphumana a re neswa mafura a dikoloi. Ka mantswe a mang hona ho etsahala hangata e le hore motho ha tsebe sepheo le morero wa Modimo bakeng la maphelo a bona. Ho ka etsahala le teng ka matsatsi a mang le metswalle e leng hore re na le yona, ebang re ne re tseba sepheo le ona morero wa Modimo, ne re tla tseba ho kgetha metswalle eo e leng hore re tlamehile re tsamaye le bona. Le ka hare ho kereke re ne re tla tseba hore ana re tlamehile re sebetse ka tsela e jwang na. Hangata ho etsahale batho ba bangata ebe badumedi ka hobane re fumana hore ha ke tswalletswe e leng mo e leng hore tumelo e ne e le ntho e leng hore e ne e le teng ka hare ho ntlo. Ka tsela e jwalo ke qetelletse ke bile mokreste. Ba bangata ba rona re iphumana hore re le ba Kreste ka hobane re lekile tsohle lefatsheng, empa re hlolehile. Ra bona hore ho setseng hampe re kgetheng hore re be ba Kreste, empa o tlo fumana hore ha hona kopano e tsitsitseng le boemo ba rona le Kreste. Ho etsang ka matsatsi a mang e le hore re fumana e le hore ha rena boitumelo ho ya ka evangeli eo e leng hore re dumela ho yona. Ene ka matsatsi a mang o fumana hore ba bangata ha ba na le tjheseho ya hore ba ka re sala morao ka tumelo eo e leng hore re ke yona tumelo ya nnete. Mme dipotso tseo e leng hore ke ntse ke di hlahisa hona jwale, ho ka etsahala ka matsatsi a mang ebe e le hore re baetapele ba dikereke, ho ka etsahala ka matsatsi a mang ebe e le hore re a dintsha dikabolo le bona boshume, empa ha rena boitumelo kapa bona botsitso bakeng la tsamaiso ya rona le Kreste. Ka mantswe a mang seo ke se bolelang hore ho ile ha nna ha etsahale baetapeleng ba bang ba Israel. Ebang re hopola hantle, mohlanka ona teng ho thwe e ne e le Nicodemus, e leng hore o latla ho Kreste, ene ho ya ka Bible e re monna ena e ne e le monna wa Mojuda, e ne e le e mong wa baetapele,
empa o latla ho Jesu usu a mmotsa hore ana hore motho a tle a tsebe ho bolokeha ke sefe se hlokahalang na. Mme potso e leng hore ya fitisa ke hore dilemong tsa monna enwa e leng hore ke monna mojuda e leng hore Jesu o tswalletse morabeng wa teng, ka dilemo tsa hae le boetapeleng ba hae, ha botsa Jesu potso e jwalo, potso ke hore ha ele moetapele o ne a etella batho pele ho ya kae na. O ka etsahala ka nako nngwe e be hele hore re dikerekeng re baetapele ba malapa, re baetapele ba dikereke, empa re hloleha ho tseba tsepamisiso e leng hore Modimo o na le ona bakeng la ho boloka maphelo a rona. Ke boletse jwalo, ke hlo kopa re shebisisane thutong ya rona tsatsing la kasheno e le yona tlatselletso ya dithuto tse leng hore di fitile ho ya ka bahlanka ho ya ka bahlanka ba fitileng ka dithuto tse fitileng, e sempa e le hona ho tlatselletsa ka mantswe a mang. Thuto e leng hore re tlo e shebisisana ha se thuto e leng hore ke thuto e ntjha, empa ho ya ka Bibele, empa e re he ba Hebrew chapter 11 verse 6. Ha re shebeng ho ya ka ba Hebrew chapter 11 verse 6 yona e re nna ho ya ka ba Hebrew chapter 11 verse 6, empa Bibele e re empa tumelo ha e le siyo ha ho ka moo Modimo a tla kgahliswang ka teng. E re empa ha tumelo e le siyo ha ho ka moo Modimo a ka kgahliswang ka teng. Ho bolela hore Modimo o kgahliswa moo e leng hore tumelo e teng. Ha re tswela pele ka ho ya ka temana ya Baroma chapter 14 verse 23 part B. Baroma chapter 14 verse 23 karolo ke ya bobedi. Ka mantswe a mang ha ke re karolo ke ya bobedi ho bolela hore ke tla hle ke ye ka ho ya ka moo tumelo ka ho ya ka moo thuto ya rona e emeng ka teng tsatsing la kasheno. Mme yona e re Baroma 14:23 e re mme se seng le se seng se sa etsweng ka tumelo ke sebe. Mme se seng le se seng se sa etsweng ka tumelo ke eng? Ke sebe. Re boletse hore se seng se etswang ka ntle ho tumelo so ha ho kgahlise Modimo. Ka mantswe a mang ka mona e re mme se seng le se seng, potso ke hore ha ho thwe se seng le se seng ke nna e leng hore ha ya kenyeletsa se seng le se seng, ha ho letho. Ho bolela hore ha Bibele e re se seng le se seng se sa etsweng ka tumelo ke sebe. Ha re nke mohlala, ho ka etsahala tsatsing la kasheno hoseng o nwele metsi, empa ha wa tloha o entse diteko tsa hore metsi ao o ka nwa kapa ha o keke wa se ane na, empa o a nwele. Ho nweng ha hao ha metsi ao o a nwele o sa batlisisa diteko tsa metsi. Ka mantswe a mang o sebedisitse tumelo ka ntle le hore o inahanisise hore jwale ke tlo nwa metsi, e le tse ding tsa mehlala. Ka mantswe a mang ka nako nngwe re sebedisa tumelo le ka mokgwa e leng hore ka matsatsi a mang ha re elelle hore tumelo re e sebedisitse. Ene ke ka hoo potso e nngwe e tlang ke hore ana ha re bua ka tumelo, ana modumedi o tlamehile ho phela ka tsela e jwang na? Ha re sheba ka ho ya ka ba Hebrew chapter 10 verse 38, ba Hebrew chapter 10 verse 38 yona e re mme ya lokileng o tla phela ka tumelo. Mme ya lokileng o tla phela ka eng? Mme ya lokileng o tla phela ka tumelo. Ka mantswe a mang ho ya ka tshebeletso ya bodumedi, re phela ka ho dumela, ha re phele ka hobane re tlamehile re bone. Re tswela pele ka thuto ya rona re re ka ho ya ka ba Efesi chapter 2 verse 8. Ba Efesi chapter 2 verse 8 yona e baleha ka tsela e tjena, e re hobane le bolokehile ke mohau ka tumelo. Ba Efesi chapter 2 verse 8 e re hobane le bolokehile ke mohau ka tumelo, ha ho tswe ho lona
ke mpho ya modimo. Ka mantswe a mang, mohau o e le hore modimo o re fa ona ke ka tumelo, and ha e le ka tumelo ha ho tswe ho rona, empa e le mpho ya modimo. Potso ke hore mpho ke ena. Hopola, ba bangata re fitile matsatsing re fitile le hona ho keteka matsatsi a tswalo a rona, and ha re etsa jwalo ka matsatsi a mang wa fumana hore o fuwa mpho. Potso ke hore ke ba bakae ba rona e leng hore ba ile ba sebeletsa mpho ya matsatsi a keteko ya keteko ya matsatsi a bona? Ke ba bakae na ho rona ba e leng hore ba tla re ka letsatsi la ka la tswalo ke ile ka fuwa mpho e hore ke e sebeleditse? Ke a tshepa o fumane mpho ka hobane ha ba e sebeletse, mme ke ka hoo ho thwe le mohau o re o fumana ka tumelo, ka hobane mpho ke ntho eo e leng hore wa e fuwa e le hore ha wa e sebeletse. Ke itse jwalo, potso e nngwe ke hore ana moputso ke eng na? Ba bangata ba rona ra sebetsa, ene ka mora matsatsi a 30 re iphumana e le hore re fuwa moputso ka hobane re sebedise, re tswile e sale ka meso e le hona ho ya ho lo sebetsa, empa ha re etsa jwalo qetellong re fumana moputso ka ba re sebedise. Ke tlo sebedisa moelelo oo re shebeng ka ho ya ka moelelo wa modimo hore poloko ya hae ke ena. E bang re hopola hantle ho ya ka Baheberu, ka ho ya ka Baroma kgaolo ke ya 23, Baroma chapter 6 verse 23 e re, hobane moputso wa sebe ke lefu, empa neo ya mohau wa modimo ke bophelo bo sa feleng ka Kreste Jesu morena wa rona. Ka mantswe a mang, ho ya ka Baroma chapter 6 verse 23 empha moelelo wa hore batho ba bangata ba tlo ya timelong ka hobane ba tlebe ba sebeditse ka thata hore ba lahlehe, ba tlohelletse mohau kapa yona mpho eo e leng hore modimo o lekile ka matsatsi a mangata hore a re fe yona hore re bolokehe. Ke a pheta hape ke re mpho ke ntho eo modimo a re fang yona, ene modimo o leka ka bohohle hore a re fe mpho hore re iphumane ho tleng ha hae ha bobedi. Empa ka ya ka temana itse moputso wa sebe ke lefu. Ka mantswe a mang, batho ba bangata ba tlo lahleha ka hobane ba entse ka bo bona hore ba batle hore ba bolokehe, ba tlohelletse mpho e leng hore modimo o lekile hore a ba fe yona hore ba tsebe ho bolokeha. Ke dipakahatsi tse 5 tseo e leng hore di sebeletsa hore motho a tle a tsebe ho bolokeha. Pakatsi ya pele ke modimo ntate, o etsa ka hohle hore motho a bolokehe. Pakatsi ya bobedi ke modimo moya o halalelang. Pakatsi ya boraro ke Kreste Jesu e leng hore o ile a re shwella sefapanong. Ya bone le ka dithutong tse fetileng ke manyeloi e bang ona e leng hore ke bona disebediswa kapa barumuwa ba modimo hore motho a tle a tsebe ho bolokeha. Ya bohlano e le yona a kereke. Ha re shebisisa hangata hore kereke e ne e bewe e le yona e tla thusa motho hore a tsebe ka polokeho eo e leng hore modimo o na le yona bakeng la hore motho a bolokehe. Ene ke mosebetsi wa kereke hore o tsamaise evangeli ya modimo hore motho a tle a tsebe hore polokeho e teng ho Kreste. Ene ha re sheba ka ho ya ka dibuka tsa tshenolo,
o tla hlokomela hore dikerekeng tse supileng tse bileng teng moetapele wa tsona tsohle ke Kreste. Empa hangata re fumana hore batho matsatsing a hona jwale ba se ba nkile sebaka seo e leng hore ke sebaka sa kereke sa hore ke sebaka sa Kreste, sa hore Kreste e be yena moetapele wa kereke. Empa hangata rona batho se re ipeile sebakeng seo e leng hore Kreste e ne e tlamehile e be e le yena a emeng ho sona. Ka tsela e jwalo re fumana Kreste ke yena ya seng a mamela baetapele ba ipitsang hore ke bona batsamaisi ba kereke. Empa ho ya ka buka ya tshwanelo dikerekeng tse supileng ho tsohle re fumana Kreste ke yena a dulang a ntseng a le teng. Le nakong ya ho pheleng ha Kreste ba neng ba tsamaisa kereke, o ne o fumana hore ba ne ba se ba nkile matla ba beile ho bona. Empa ho ya ka tsamaiso ya kereke, Kreste e ntse le yena moetapele wa rona. Ke ka ho ya ka buka ya Baroma kgaolo ya 10, Kreste hore ke nna monyako. Empa ba bangata ba rona ba re ipeile menyakong ya kereke. Ba bangata ba rona re ikentse re eme mo e leng hore re emeng sebakeng se eno Kreste e ne tlamehile e be e le yena modisa wa rona, a re laelang hore ana re tlamehile re sebetse ka tsela e jwang na. Mme mosebetsi wa kereke le baetapele ba kereke ke hore re mamele Kreste seo a batlang hore bolella ka sona, e le hore ho tsebisa ba bang hore ba tle ba kene, ba tle ba tsebiswe ka pholoso e leng hore Kreste o na le yona bakeng la maphelo a rona bohle. Ke ka hoo ka tsela e jwalo re tlamehile re amohele hore Kreste ke yena e leng hore ke yena e leng hore ke yena moetapele wa kereke, e seng rona batho. Ke ka hoo hangata re le batho ke rona ba seng ba eme mamating, e se ka ke rona ba tshwereng buka tsa bongodi hore ke ba feng ba tlameileng hore ba fumane pholoso, ke ba feng ba tlameileng hore ba seke ba fumana pholoso. Hangata ho etsahale jwalo ha Kreste e se yena e leng moetapele tsamaisong ya kereke. Ke ka hoo he re tlamehile ho dumella Kreste e hore e be yena ya re tataisang ho tsena tsa boevangeli. Tsena di etsa tsohle re na le tshepiso le tumelo hore Kreste ke yena moetapele e moholoholo ho rona a bohle. Re itse jwalo ha ele moo tumelo e hlalla dintlheng tse ngata hakanakana. Tumelo e tla jwang na? Ho ya ka Baroma kgaolo ke ya 10, temana ke ya 10 le motso o mong e metso e supileng, Baroma 10 verse 17, hore ana yona e re tumelo e tla jwang na ha ele mo dinthong tse ngata di itshetlehile ka tumelo. Mme ho ya ka Baroma chapter 10 verse 17 e re tumelo e fela e tla ka ho utlwa, mme kutlo e tla ka polelo ya Modimo. Tumelo e tla fela ka ho utlwa, mme kutlo e tla ka polelo ya Modimo. Ha ele moo tumelo e hlahella dintlheng tse ngata hakana, ke hore tumelo ke eng na? Tumelo ke eng na? Ho ya ka Bahebrew chapter 11 verse 1, ha re utlwa hore ho thwe tumelo ke eng na, ho ya ka Bibele e re jwale tumelo ke tshepiso e tiileng ya dintho tse lebelletsweng, ke pontsho e kgodisang ya tse sa bonweng. E re jwale tumelo ke tshepiso e tiileng ya dintho tse lebelletsweng, ke pontsho e kgodisang ya tse sa bonweng. Ho ya ka Bibele ke mohlala o feng o re o fumantshwang e le wa tumelo? Re tlo sheba dipale tse pedi ho ya ka Matthew chapter 8 verse 5 to 10, le ho ya ka bongodi ba ngaka Luka chapter 7 verse 1 to 10, hore ho ya ka bona ha ne ba ngola, re hopola hore Matthew e ne e le e mong wa Bajuda
o neng e le hore o ne a ngolla Bajuda, mme Luka e ne e le e mong wa barutwana ba Jesu eo e neng e le hore e ne e se yena Mojuda, e ne empa e le Mojentile. Ke ka hoo re tlo sheba bongoding ba bona ka bobedi hore ho ya ka Bible tumelo e ile ya bapiswa ka tsela e jwang na. Ha re sheba ka ho ya ka Matthew chapter 8 verse 5 to 10, Matthew chapter 8 verse 5 to 10, e bolela ka tsela e jwang na. Yona e re itse ha Jesu, yona e re itse ha Jesu a kena Capernaum, molaodi wa lekgolo a tla ho yena a mo rapela, a re morena, mohlanka wa ka o rapalletse tlung, o omeletse ditho mme o kula hampe. Jesu a re ho yena, ke tla ya ho mo fodisa. Empa molaodi wa lekgolo a bua a re, morena, ha ke na tokelo ya hobane o kene tlung ya ka, o mpe o bolele polelo fela mme mohlanka wa ka o tla fola. Hobane le nna ke le motho ya buswang ke ba bang, ke na le bahlabani ba ka tlase ho nna, mme ha ke re ho e mong iya, o aye, le ho e mong tlo, o atle, le ho mohlanka wa ka etsa ho itseng, wa ho etsa. Temalashome e re Jesu ha a utlwa a tsota mme a bolella ba mo latelang a re, ka nnete ke a le bolella ke re ha ke iso ho bone tumelo e kalo le Israeleng. Ke ho ya ka bongodi bo e leng hore re fuwe ke Matthew. Ha re shebeng ho ya ka bongodi bo e leng hore re fuwe ke Luka. Luka chapter 7 verse 1 to 10 e re ya re ha qetile dipolelo tsa hae tsohle di tsebeng tsa setjhaba, a kena Capernaum. Molaodi wa lekgolo o ne a ena le mohlanka ya kulang, ya leng makgatheng a ho shwa, eo a mo ratang haholo. Itse ha utlwa ditaba tseo, a roma baholo ba Bajuda ho yena ho mo rapela hore a tle ho fodisa mohlanka wa hae. E re ha ba fihla ho Jesu, ba mo rapela ka matla, a ba re o tshwanetswe ke ho rapela ka matla. Ba re o tshwanetse ke ho etswa jwalo ke wena, hobane o rata setjhaba sa rona ebile ke yena ya re hahetseng sinagoge. Ya ba Jesu o ya le bona, ha a se a le haufi le ntlo, molaodi wa lekgolo a roma metswalle ya hae ho yena, hore ho yena, morena, o se ke wa ikgathatsa, hobane ha ho a tshwanela hore o kene tlung ya ka. Ke ka baka leo ke itekantseng, ya sa tshwaneleng ho yena, ho ya ka yena, o bolele polelo mme mohlanka wa ka o tla fola. Hobane le nna ke le motho ya laolwang ke ba bang, ke na le bahlabani ba ka tlase ho nna. Ha ke re ho e mong iya, o ye aye, ho e mong etlo, o ye atle, le mohlanka wa ka etsa ho itseng, wa ho etsa. Itse ha Jesu a utlwa taba tseo, a mo tsota mme a reteleha ho ba bangata ba mo latetseng, a re, ke a le bolella ke re ha ke so ho bone tumelo e kalo le Israeleng. Ba neng ba romilwe ya re ha ba kgutletse hae, ba fihlela mohlanka ya neng a kula a se a fodile. Ke tlo kopa re hlokomele ntlha e itseng. Babile ka ya ka Babele e re mohlanka enwa e ne e le e mong wa baetapele setjhabeng, e ne le motho e leng e le hore o ne a phahame setjhabeng, empa ha tla ho Jesu wa ikokobetsa, o kopa Jesu hore Jesu ke a o rapela hore o tle o tlo fodisa mohlanka wa ka ya kulang. Ba bangata ba rona re na le maemo dikerekeng, ba bangata ba rona re na le maemo setjhabeng.
ene ka maemo ao e leng hore re na le ona, hona le ketsahalo ya boikgohomosi bo e leng hore hangata bo etsahale ka baka la di-position tseo e leng hore re na le tsona, ha re na boiphihlelo ba boikokobetso. Empa monna e leng hore o ne a na le sebaka setjhabeng, e neng e le yena ya neng a ikarabelletse ho boetapele, o ne a na le boikokobetso ba ho kopa Jesu hore a tle a tlo fodisa. Ntlha bobedi, monna ena o ne a na le pelo ho bao e leng hore ba ne ba mo sebeletsa. Ke ka hoo a ile a bona hore a etse ka bohohle-hohle hore monna ena a fumane phodiso. Potso ke hore ho bao e leng hore ba ka tlase ho wena, ana re na le boiphihlelo ba hore ha ba le mathateng, re ka etsa bojohle-johle hore ana ba ka fumana thuso kapa jwang na. Ke seo monna wa molaodi a se entseng. Hodima ho le jwalo, o re ho Jesu, ha ke na boemo ba hore o ka tla ho nna. O re Jesu, ha ke na boemo ba hore o ka tla ka hare ho ntlo ya ka. Kopa o hlokomele hore ke monna e leng hore o ahetse ba leloko la Kreste sinagogwe ya hore ba kopane. Monna no ho ne ho ka kgonahala hore o ne a ka re Kreste ha re kopanele sebakeng seo e leng hore ke se ahetse ba ntlo ya hao. Empa o re Jesu, ha ke na boiphihlelo, ha ke na le yona ntlo ya hore nna le wena re ka kopana hore o tle o fodise eo e leng hore wa kula. Hona ho bontsha humility, hona ho bontsha boikokobetso bo tiileng. Ka hobane ke monna ya phahameng e leng hore ho no ka kgonahala a ka re Jesu, ha re kopanele kerekeng e leng hore ke ahetse setjhaba sa hao. Empa wa hlokomela hore dithuso tseo e leng hore o di file Bajuda le boemo ba hae, ha ho tluweng dintlhong tsa Jesu hore ha se letho. Ba bangata re na le malapa, ba bangata re na le matlo, empa Kreste hana sebaka ka baka la boikgomoso bo e leng hore re na le bona. Monna ya nang le boemo bo itseng setjhabeng, o iphumana hore ha ke na tokelo ya hore nka kopana le Kreste, ha ke na boikgethelo ba hore Kreste a ka tla tlung ya ka. Ho bontsha ketso e leng hore ba bangata, monna ena o ruta hore re tlamehile hore re ikokobetse ha re tla lehlakoreng la thuso ho Kreste. Hodima ho le jwalo, monna ena o qetella ditaba ho Jesu, o re Kreste, bua lentswe fela. Hopola hore Bajuda ba ne ba kopa Jesu ka matla ka hobane ba ne ba fumana di-benefit ho ya ka monna enwa. Ke ka ho ba kopa Jesu hore Jesu, etsa hohle hore ra o kopa tswetswe, etsa hore o kopane le monna enwa. Hangata kerekeng re fumana hore re thusa batho ka baka la boemo e leng hore ba na le bona. Empa monna ya nang le boemo o ruta hore motho e mong le e mong e leng hore o ka hare ho kereke, o tlamehile hore a fuwe hlompho e leng hore Kreste o ne a tla mo fa yona. Ho fosahetse hore re kgethe batho ka kereke ka baka la maemo a bona. Ho fosahetse hore re qolle baetapele ba rona ka baka la maemo e leng hore ba na le ona. Empa motho e mong le mong ka hore ka ho ya ka thuto ya monna enwana, motho e mong le e mong e leng hore o ka hare ho kereke, mo fe hlompho e leng hore wa e hloka, e seng ka hobane hona le ho itseng e leng hore a ka ho etsetsa kereke, empa ka hobane ke sebopuwa sa Modimo. Monna ena o ruta dintho tse ngata. Monna ena o re Kreste, bua lentswe fela mme mohlanka wa ka o tla fola. Hona ho ile ha makatsa Jesu, ka mantswe a mang, ha Jesu a ne a se a le haufi ho kena tlung ya monna ena a re Jesu, ha o hlokahale hore o ka tla.
bua lentswe fela mohlanka wa ka o tla fola. Hona ho ile ha qosa Jesu hore a shebe ho ya ha esale Israel e thewa hore ana tumelo e kalo ekaba e teng ka hare ho Israel na. Hona ho kenyelletsa di-heroes tsa tumelo. Mohlanka Abrahama, Jesu o la tlameha hore a shebe maqhepeng hore tumelo e kana ana le Abrahama o la e fihlella na. A sheba maqhepeng a fumana hore le Abrahama ha tswa a bile le tumelo e leng hore monna e leng hore ha a soka a kopana le nna ona le yona. Ho ile a tlosa Jesu hore a shebe ho ba fitileng tumelong mohlala tumelong tsa ba moshe, banna ba e leng hore ba ile ba tshedisa setjhaba sa Israel lewatleng, banna ba e leng hore ba ile ba fumantshiswa dintho tse ngata, metsi a ntjhafatswa. Ho ya ka temana ko hore tumelo ya monna enwana e ne e fetisisa bohle ba e leng hore ba ngotswe ho ya ka di-heroes tsa tumelo. Jesu a re le Israeleng ha ke soka ke fumana tumelo e kalo. Ka mantswe a mang, ho ya ka tlhakisetso ya Jesu, tumelo e leng hore monna ena o fanne ka yona ke tumelo e leng hore o ile a e hlakisa ho ya ka yena, hore ho ya ka nna Kriste tumelo ke hore bua lentswe fela mme mohlanka wa ka o tla fola. Ho fela ho le jwalo, ho ile ha etsahala hore e la re ha o kgutlela morao ba fumana hore monna eo ka nnete o ne a se a fodile. Jesu ha sheba ka mantswe a mang, ha re sheba ka tsela e jwalo nakong ya hona jwale, ke tumelo e leng hore e la fumana a new definition hore tumelo ke eng, e leng hore Jesu le yena o la e kgotsa. Jesu le yena o la e makalla hore Israeleng ha ke soka ke bona tumelo e kalo. Monna ena ha batla ho bona Jesu, o ile a re fela Jesu bua lentswe fela mme mohlanka wa ka o tla fola. Ke na le potso e leng hore ke tla kopa hore ba mametseng bang arabe ka hore ho ya ka wena tumelo ke eng na? Ho ya ka molaodi wa makgotla, tumelo ho monna enwa e ne e le hore bua lentswe fela mme mohlanka wa ka o tla fola. Ho ya ka wena tumelo ke eng na? E bang hona le e leng hore o na le tlhakisetso ke hore ho ya ka wena tumelo ke eng na? Ke tla kopa a le mong ka ba babedi fela ha ba ka re arabela hore ho ya ka bona ba utlwisisa hore tumelo e le eng na. Ho ba e leng hore ba mametse, ke tla kopa le hlakisitse fela hore ho ya ka wena tumelo ke eng na. Ana re ka fumana karabo le ha e ka ba e le nngwe fela, ho ya ka wena tumelo ke eng na. Ho ya ka babamedi, ke tla kopa a le mong fela ya tla araba ho ya ka wena tumelo ke eng na. Hona ho tla re thusa karolong e re tlo shebana le yona hona jwale. Tumelo ke eng na ka ho ya ka wena. Re mmoho ba mamedi, ho ya ka rona tumelo ke eng na. Ke tlo kopa o nke moelelo o utlwisisang hore tumelo ke eng na. Hore ke potsa ke hobane hangata Jesu o ne a re ho batho tumelo ya hao e o pholositse.
e ke ka hona le karabo e re fumaneng ke kopa ha ile teng kopa o re balle yona ka mo mogolwana hona le tlhakiso e fumaneng re tlo sebedisa tlhakiso e re fuweng hore tumelo ke enna mona ho thwe ke tshepo ya ho seo modimo a se buileng se tla phethahala ke rata ho lebohela wena ngwaneso le rothodi ka tlhakisetso e leng hore o re file yona e mong o re ntate Malefane o re yena tumelo ke hoba in accordance or le in agreement le se bolelwang ke lentswe la modimo ka mantswe a mang ke lebohela di tlhakisetso e mong o re acting upon God's word bana beso ke a leboha ka ditlatsetso tse e leng hore le fana ka tsona ka hobane di tla thusa e mong le e mong ka ho ya ka kutlwisiso ya ho ya ka wena hore tumelo ke eng ka ho ya ka wena na hangata Jesu o ne a re tumelo ya hao e o pholositse ke tlo kopa o nke definition e o e ngole ene ka ho ya ka wena le ka kutlwisiso eo o nang le yona ka hore tumelo ke ena re ke tlo kopa o nke explanation kapa yona kutlwisiso eo mme o se ke wa e fetola nka kutlwisiso eo ene ke tla kopa re ye ko ho 1 John chapter 1 verse 8 1 John chapter 1 verse 8 ke a leboha ka tshebedisano e leng hore le fanne ka ona bana beso ka bana e tlo re thusa haholo ka ntlo e leng hore ke le ka o e hlakisa hore ke ka tsela e jwang modimo a re bolokana hangata re entse tumelo ntho e thata re entse tsamaiso ya boefangedi ntho e thata empa ho ya ka polane ya modimo tsamaiso ya boefangedi e ne e tlameile e be e le ntho e bobebe ka ho fetisisa e ne e le tshebetso e leng hore e ne tlameile hore e be ntho e bobebe ka ho fetisisa bana beso hore re se ke ra finyella lehodimo e tlabe e le ho rateng ha rona re tlabe re thibelleditse modimo ka meahelo e mengata hore a re thuse hore re bolokehe jwale he ka definition eo ka kutlwisiso eo o nang le yona ya hore tumelo ke enna ke tlo kopa re bale 1 John chapter 1 verse 8 ka ho ya ka wena hore tumelo ke enna hopola ka ho ya ka wena tumelo ke enna ba bangata ba itse ke ho dumela seo modimo a itseng hore o tla se etsa se tla phethahala ka yona mohlala o ke hore ha re shebeng 1 John chapter 1 verse 8 e re ha re na sebe re a ithetsa mme nnete ha iyo ho rona jwale he nka kutlwisiso ya hao ya tumelo ke enna re tlo kena ntlheng ya sebe o apply kapa o sebedisa yona kutlwisiso o nang le yona ka ntlheng ya tumelo re re he ha re ipolela dibe tsa rona modimo o tshepahetse o lokile hore tshwarela dibi mme o re hlatswe bokgopong bohle 1 John 1 verse 9 e re ha re ipolela dibi ka kutlwisiso eo o nang le yona ka hore tumelo ke eng ho wena ka yona kutlwisiso eo ha o nka kutlwisiso eo mo e leng hore sebe se teng o nka kutlwisiso ya hore tumelo ke eng ho ya ka wena ho modimo ho na le matla a hore ho ka boloka wena ke sa phete ka kutlwisiso ya hore tumelo ke eng ka wena le mo e leng hore ho a fumanahala hore sebe sa fumanahala hore se bang se le teng ka kutlwisiso eo modimo ona wa tshepeha modimo ona le matla a hore a o tshwarele
Modimo o na le matla a ho hlatswa bokgopong bohle bo o leng hore nna le wena re na le bona ka kutlwisiso eo re nang le yona ka hore tumelo ke eng ho rona ka tjhebisiso eo re nang le yona ka ha re sheba hore Modimo ke eng na. Ka ona moelele oo ha re ho ba Efesi chapter 2 verse 9 to 10, ba Efesi chapter 2 verse 9 to 10 yona iri ba Efesi chapter 2 verse 9 to 10, ha se ka mesebetsi ho tle ho se ka haeba motho ya ithorisang. Iri ha se ka mosebetsi ka definition o fanneng ka ona ya tumelo ke tshebetso efeng e leng hore o fanne ka yona. Ha ona tshebetso, o dumetse hore ha Modimo a boletse se itseng se tla fela e fela ho tla phethahala. Ka kutlwisiso eo ha o kopa tshwarelo ho Modimo ka yona kutlwisiso o nang le yona tumelo ke eng, Modimo o na le matla a hore a o hlakudisise bokgopo bohle le dibe tsohle tseo o nang le tsona. Ka tsela e jwalo ho fa matla Modimo hore o a boloke wena ka tumelo eo e leng hore o na le kutlwisiso ya hore tumelo ke eng na ho wena, e seng tumelo ya ngwana hao e re nna, tumelo ya hao ho Modimo e re nna. Ba Efesians chapter 2 verse 9 and 10 e re ha se ka mesebetsi, ha hona motho ya tlamehileng hore a ithorise. Hobane ya leshome e re hobane re mosebetsi wa wona, re bupetswe ho Jesu Kriste mesebetsing e molemo eo Modimo o ilokisitseng pele re tle re itsamaele ho ona. Ka mantswe a mang, pele o ka hlaha Modimo o ne santse a lokisitse hore ana o tla tsamaya ka tsela e jwang na hore o tle o tsebe ho bolokeha ha fela o inyatsa ho Modimo, ha fela o iphumana hore o silafetse, o amohela hore Modimo ke silafetse, empa ka tumelo ho wena o na le matla wa hore o ka tlosa sebe sohle seo ke nang le sona le bona bokgopo. Ha re shebe ba Efesi chapter 1 verse 4, ba Efesi chapter 1 verse 4 e re ka moo o re kgethetseng ho yena ka teng, ka moo Modimo o re kgethetseng ho yena ka teng, ha o ne o iso ho the lefatshe. Ka mantswe a mang, le pele lefatshe le ka thewa hore re tle re halalele. Pele Modimo a ka beha lefatshe, Modimo o kgethile hore motho a tle a halalele, mme re hloke sekodi pela wona. Ka mantswe a mang, Modimo o re kgethetse hore re halalele. Bana beso, Modimo o batla e mong le e mong wa rona a halalele, a seke a ba le sekodi. Hona ho ile ha kgethwa ke Modimo pele lefatshe le ka ba teng hore motho a tle a tsebe ho halalela, a seke a eba le sekodi. Ke so Modimo a ileng a ne a na le sona pele lefatshe le ka thewa. Ka mantswe a mang, Modimo ha e sale a ntse a shebile pele hore e mong le e mong lefatsheng a tle a tsebe ho bolokeha. Judah chapter 24, Judah ke chapter e lengwe ke kgaolo pele ho buka tshwanelo. Jude 24 ke kgaolo e lengwe fela, ka mantswe a mang temana ke 24. Jude 24 kgaolo pele ho kgaolo ya tshwanelo e re jwale ho ya ka tsebang ho le boloka hore le seke lawa. Modimo ka mantswe a mang ha batle le hore o kawa, le ho hlahisa pontsheng ya hae e kganyang, le sena letheba le nyakalletse. Ka mantswe a mang, Modimo ha se boiphihlelo ba hae hore re we pele a tla tseba hore phahamisa. Ho ya ka Modimo o batla ho re thusa hore re dule ntse re eme, ene re dule re ntse re sena e le hore ha re na letheba bakeng la maphelo a rona.
empa ho etsahala ha motho a tla ho Kreste, a re Kreste ntshwarele. Ka mantswe a mang ke boemo bo e leng hore Modimo o batla hore ba Kreste ba halalele. Ka mantswe a mang o beuwe lefatsheng e le hore pele le lefatshe le ba teng e le sepheo sa Modimo hore motho a phele ka ho halalela kantle ho sekodi, kantle ho lethiba, ka Kreste e leng hore o re fa matla. Kopa re shebe ho Ezekiel chapter 36 verse 16. Ezekiel chapter 36 verse 36. Ezekiel chapter 36 verse 16. Ezekiel chapter 36 verse 16. Hari ka baka la nako re tla nka ho tloha ho 22. Re tla nka ho tloha ho 20. Hana nako o tla e bala ho tloha ho 16 mane. Empa ho ya ka 22 e re ha ho le jwalo e re ho ntlo ya Israele, morena o re ha ke etsetse lona ntlo ya Israele, ke etsetsa lebitso la ka le kgethehileng leo le le sentseng ditjhabeng tseo le fifileng ho tsona. Hangata re le batho re isilafaditse lebitso, re nyenyefaleditse lebitso la Modimo ka ho ya ka mokgwa o re phetseng ka teng. Ditjhaba tse ngata di a ipotsa hore ana ke yena Melato ya e leng hore re mo tseba a etsa dintho tse fosahetseng, mohlomong re mo tseba e le motho e leng hore o a feba, re tseba e le motho e leng hore o a utswa, re tseba e le motho ka mantswe a mang diketso tsa rona di entse le yona evangeli hore batho ba e tshaba. Modimo wa hlakisa hore ntlo ya Israele lona le entse ntlo ya ka e leng hore ba bangata ha ba sa sheba, ha ba na tjhebela pele ya hore e ka ba ka iphumana e le hore e ka ba bona balatedi ba ka. Mme ditjhaba tse ngata ha di batle ho utlwa letho ka tsa boevangeli. Empa temana ha ya tswela pele e re le hona ke tla halaletsa lebitso la ka le leholo. Ke Modimo a re le silafaditse lebitso la ka. Melato o le tjena o entse melato e mengata e leng hore ba bangata ha ba batle ho utlwa letho ka bonna ke le Modimo ka diketso tseo e leng hore o di entse mahlong a bona. Hodima ho le jwale empa temana e re le hona ke tla halaletsa lebitso la ka le leholo le sentsweng hara ditjhaba tseo le le sentseng hara tsona, hore ditjhaba di tle di tsebe ho ba ke nna Jehova, mohla nna ke le morena Jehova ke ikgathaletsang ka ho lona pela mahlo a tsona. E tswela pele e re Modimo o tla etsa jwang, o tla baballa lebitso la hae ka tsela e jwang na? Bona seo Modimo a se bolelang, o re ke tla le lata ditjhabeng, ke le phuthe mafatsheng ohle, ke tle ke le busetse naheng ya heno. 25 e re ke tla le tshela ka metsi a hlwekileng hore le tle le ntlafale, ke tla le ntlafatsa hore le hloke ditshila tsohle tsa lona. Hopola ka ho ya ka 1 John chapter 1:9 itse ha re ipolela dibe tsa rona ka tumelo, ka ho ya ka kutlwisiso ya rona ya tumelo, Modimo o na le matla a hore a ka re hlatswa. Hona jwale hape Modimo wa pheta o re ke tla le tshela ka metsi a hlwekileng hore le tle le ntjhafale, ke tla le ntjhafatsa hore le hloke ditshila tsohle tsa lona. Temaneng tse fetileng hore Modimo o itse ha a batle hore re ka ba le thiba kapa ona sehlodi. Ka mantswe a mang Modimo o etsa tsena tsohle bakeng la lebitso la hae. Ya tswela pele e re 26 e re ke tla le nea pelo e ntjha, ke kenye moya o motjha ka hare ho lona, ke tla tlosa pelo ya lejwe nameng ya lona, ke le nee pelo ya nama. Ho tsohle tse ngore sente di badile, ke karolo e feng e leng hore motho o e sebeditse ho ya ka ditemana tse sentse di badile? Ha ho letho. Sohle seo re se badileng ho tloha ho 22 ke seo Modimo a se etsetsang motho. 27 e tswela pele e re ke tla beha moya wa ka hare ho lona,
mme ke tla le tsamaisa dikomelong tsa ka hore le phethe. Ka mantswe a mang, le hona ho boloka yona Sabata ho sa Modimo hore a re thusa hore ana le yona tsatsi la bosupa ana re ka le phethahatsa ka tsela e jwang na. Ha se ka matla a hao, ke ka thuso ya matla e leng hore Modimo o ithusa hore motho a tle a tsebe ho ba le boiphihlelo ba hore a tle a tsebe le hona ho boloka molao ke ka thuso ya Modimo. 27 hape e re ke tla beha moya wa ka hare ho lona, mme ke tla le tsamaisa. Ra elella hore ke Modimo a re tsamaisa le melaong ya hae. Ke mang ke seo Modimo a se etsang hore a tle a tsebe ho boloka motho. Bana beso, Modimo o tsamaisong ya hore a ka boloka nna le wena ka ba nako e sentse e le kgutshwane. Ene ke dikarolo tse e le Modimo o di leka ka hohle hohle hore motho a tle a tsebe ho phethela. 28 e re ke tla aha lefatsheng leo ke neng ke le ne bontata lona, le be setjhaba sa ka, nna ke be Modimo wa lona. Mme e re 29 ke tla le ntsha ditshileng tsa lona tsohle. Potso gore ke mang a ntshang ditshileng tseo e le hore nna le wena re di entse? Ke Modimo. Ha re ipolela re inyatsa, Modimo o re ke tla le ntsha ditshileng tsa lona tsohle. Hopola, ka kutlwisiso ya tumelo o nang le yona, Modimo o na le matla a hore a ka ntsha ditshila tsohle tseo nna le wena re nang le tsona ka tumelo. Mme ke tla memela koro ke atise, ke se ke ka hlola ke le romella tlala. Hlokomela ntlha e le nngwe. Ho ya ka temana 29, ka nako nngwe re iri lape ka baka la sebe. Modimo o re ha ke qeta ho o hlwekisa, ke qeta ho tlosa ditshila, hore o tla ja eng le hore o tla nwa eng ke boikarabelo ba ka. Ka mantswe a mang, Modimo o na le mokgwa o e leng hore a ka tlosa bofutsana ha fela ntlha ya sebe. Modimo ha fela rona re inyatsitse ha re tleng dintlheng tsa sebe. Ka mantswe a mang, Modimo o leka ka bohohle hohle hore a boloke nna le wena. And ha Modimo a bona hore poloko e sentse le teng, Modimo o a fetisa o re le tlala e keke ya ba teng. Hona ho bolela hore bana beso, hangata re iri lape ka baka la ntlha ya sebe. Modimo o re mo tlalang e leng teng, ha motho a inyatsa ke mo hlwekisa, le tlala e ba boikarabelo ba ka ke le Modimo hore ana bophelo ba hao bo phela jwang na. 30 e re ke tla atisa ditholwana tsa sefate le se melang masimong hore le se ke la hlola le jaga sekgobo sa tlala hara ditjhaba. Hangata re phela medisong e mengata-ngata e leng hore batho ba tshepiswa hore ana tlala e ka tloswa jwang na. Ke na le karabo ho wena ka phao ya ka ba di. Ha Modimo a tlositse ntlha ya sebe, e ba boikarabelo ba Modimo hore o jang le hore o nwa eng na. E ba boikarabelo ba Modimo hore bophelo ba hao bo tswela pele ka tsela e jwang. Hangata re sitisitse Modimo hore a ka tla ho re thusa ka ntlheng ya sebe e leng hore Modimo o re mphe sebe seo o leng hore o iphumana ho sona. Ke le Modimo, ke nna ya tla o hlwekisa, ke tla o etsa hore o se ke wa ba le dithiba. 31 e re mohlang oo re tla elellwa mekgwa yohle e mebe ya lona le diketso tsa lona tse senang botle le
le kgobohelwe ka ba sorry le kgobohele ka baka la makgopo a lona le manyala a lona. Ka mantswe a mang Modimo o re tla elellwa moo re tswang teng ka baka la thuso ya hae Modimo. Bana beso, ke mokgwa o le mong e ke tsebang ho ya ka Babele o tla finyella lehodimong. Ho ya ka Thenolo chapter 12 verse 11, ke yona fela tsela eo ke e tsebang e tla dumella batho hore ba kene lehodimong. Ho ka nna etsahala hona le tsela e leng hore wa e tseba, empa tjhe ha hona e nngwe e leng hore ke a e tseba ho ya ka Thenolo chapter 12 verse 11 hore batho ba tla finyella lehodimong ke ba feng na. Ho ya ka Thenolo chapter 12 verse 7 e re ba mo hlotse ka madi a konyana le ka lentswe la bopaki ba bona. Ka mantswe a mang, ba ile ba itlhahisa ho Kreste, Kreste o ile a ba hlatswa ka madi a hae. Ntlha bobedi, ba ile ba pakahatsa ka seo Modimo a ileng a se etsa maphelong a bona. Ka ho ya ka Thenolo 12 verse 11 e re ba hlotse ka madi a konyana le ka lentswe la bopaki ba bona. Ka mantswe a mang, ba ile ba pakahatsa hore e fela Modimo ke yena a ileng a ntlosa bokgopong le dibeng tseo ke neng ke le ho tsona, mme a mpeha moo ke leng ka teng. Ka mantswe a mang, e mong le mong ya tla finyella lehodimong o tla tjho hore Modimo o entse ka bohohle hore ke finyelle lehodimong. Ka ona moelelo oo, bana beso, Isaiah chapter 1 verse 80 yona e re mme re tle re lokise ditaba, ho bolela Jehova, le ha dibe tsa rona di ka ba kgubedu jwalo ka crimson, di tla soufala jwalo ka lehlwa, le ha di ka ba kgubedu jwalo ka sekalereta, di tla ba tshweu jwalo ka boya ba nku. Ka mantswe a mang, ngwaneso, ho sa kgathallatsehe hore o kgathaditse kereke ho le kae, ho sa kgathallatsehe hore o kgathaditse setjhaba ho le hokae, ho sa kgathallatsehe hore o kgathaditse lelapa la hao ho le hokae, ho sa kgathallatsehe hore o kgathaditse batsamaisi ba kereke ho le hokae na, empa ha o tla ho Kreste o inyatsa, re lokisa ditaba. Kreste a re etlo re lokise ditaba, mme Modimo a tle a tseba ho ntjhafatsa. Tsatsing la kasheno ko hore ke ba bakae maphelong a rona tsatsing la kasheno ba tla reng, Morena ke utlwile kopo eo o nang le yona bakeng la bophelo ba ka. Ke ba bakae ba tla re, Morena ke utlwile lentswe la hao, bua lentswe fela mme ke tla fola dibing tsa ka ho ya ka Babele. Hopola monna ela o la re, Morena bua lentswe fela, e re ka tumelo a neng a kula o ile a fola. Ka mantswe a mang, dibing tsa rona mo re dulang re sitela Modimo ka matsatsi ohle, tsatsing la kasheno kopo ke hore ha ile moo Modimo a fodisitse ba bangata, ha ile moo leano la Modimo e le ho fa moya o motjha, ha ile moo e leng hore Modimo o fa matla a hore o ka tsamaya lentsweng la hae na, ha ile moo Modimo a fana ka moelelo le mokgwa o e leng hore o tla boloka bao e leng hore ba inyatsa ho ona, ana ke ba bakae ho rona ba tla reng, Kreste tsamaiso e leng hore ka ho ya ka Babele o e boletse, ke kopa hore o ntjhafatse bophelo ba ka. Ke ba bakae ho rona ba tla re, Kreste re sa kopa hore tsatsing la kasheno ho ya ka lentswe la hao hona le bokgoni ba hore nka bolokeha. Ke a tseba setjhaba ha sa ntshepa,
ke a tseba hore molekane wa ka ha sa ntshepa, ke a tseba hore kereke ha e sa ntshepa, ke a tseba hore lelapa la ka ha le sa ntshepa, ke a tseba hore mosebetsi moo ke sebetsang teng ha ke sa tshepahala. Empa tsatsing la kasheno o fana ka monyetla hape hore re lokise ditaba. Ka tsela e jwalo Modimo o na le matla wa hore a ka o boloka. Modimo o na le matla wa hore moo ho senyehileng teng a lokise. Modimo o na le matla moo e leng hore tshepo e ne sentse e le siyo, empa Modimo o re ha re tlositse ntlha ya sebe, tsohle tseo e leng hore o tshwenyehile ka tsona, Modimo o re ke na le matla wa hore nka o boloka. Ene ke tla o fa matla hore o tsamaye. Ke ka hoo tetemana e re nka etsa tsohle ka Kreste ya mphang matla. Bana beso, re entse ntlha ya boefangedi ntho e thata. Re entse ntlha ya boefangedi ntho e leng hore ba bangata ha ba sa batla hore ba ka e sala morao, ka hobane re tlohelletse mpho e leng hore Modimo o leka hore fa yona hore re bolokehe. Ene ke ka matla a Modimo re ka tsebang ho bolokeha. Ka tsela e jwalo ke sa rata ho leboha le hona hore moo leng teng ke tlo kopa hore re kwale mahlo. Moo leng teng ho sa kgathalatsehe hore ke eng e o entseng bophelong ba hao, empa nehela bophelo ba hao ho Kreste tsatsing la kasheno. Ebang o no tshwenyehile ka dijo, ebang o no tshwenyehile ka malwetse, ebang o no tshwenyehile ka bophelo ba boratani ba bophelo ba hao, ebang o no tshwenyehile ka lelapa la hao, ho bohlokwa ke hore amohela Kreste le so e leng hore o na le matla a hore a ka o etsetsa sona hore o bolokehe, o halalele, o se ke wa ba sekodi ka tumelo. Ha o le jwalo ke tlo kopa hore re kwale mahlo, re rapele. Kreste Jesu sa ntse re rata o leboha Morena, ha re file monyetla le sona sebaka sa hore tsatsing la kasheno o re tataise, o re bontshe hore tsela ya boefangedi ke tsela e bobebe ka tsela e fetisisang. Empa re le batho, empa re le baetapele, re entse tshebetso ya hao ya hore batho ba bolokehe ntho e thata. Ke ka hoo re sa kopa tsatsing la kasheno re tshwarele ka mokgwa o e leng hore re tsamaisitse efangedi ya hao e bobebe, e leng hore e na le matla ya ho boloka e mong le mong ya dumelang, hore a se ke a dumela, hore a se ke a timela, a mpe a be le bophelo bo sa feleng. Re tshwarele moo re foseditseng teng. Re sa kopa ebe wena ya tla re tsamaisa, re sa kopa ebe wena Jehova ya tla re tataisa, hore re phele le hona ho re fa matla le moya o halalelang o re tataise ka matsatsi ohle. Re tshwarele moo re fositseng teng, o re thuse Jehova, ho tleng ha hao re iphumane re le palong eo e leng hore o tla ba bitsa ho tleng ha hao la bobedi. Morena, moo maqeba a sebe a fihlileng teng, re sa kopa phodiso ya hao bathong ba hao. O tseba mathata a bona, o tseba bofokodi ba bona, o tseba bofokodi ba rona bohle. Ke ka hoo tsatsing la kasheno re sa kopa ke hona Kreste, re thuse, re fe matla, re bolokehe. Ka wa ho tla ha hao ho se ho le haufi ho feta nako eo re neng re dumela ka yona. Re boloke le rona Jehova, e seng rona fela, baahisane ba rona le setjhaba seso, le bohle bao re ba tsebang, ba boloke Morena. Re lebohile ke hona ka thuto eo re fileng yona tsatsing la kasheno, ka Kreste Jesu ya re fang matla, re lebohile. Amen. Amen and amen. Re lebohile haholo Elder Michael Melato ka ditaba tseno tse bohlokwa ruri tse re sibollelang sepheo le morero wa Modimo hore a boloke batho. Ke dumela hore re ka emela ntate le tete ka moo ntate o ka re bontsha ona screen mona haeba hona le potso e teng, empa haeba ho se dipotso
re tsebe hore re di fase mohatla kgwiti hona mona. Re bolellwa hore ka nnete ha ho dipotso be di bonala di hle di hlakile hantle. Ntate Melato o di otlolotse hantle, batho ba utlwile mme ba hlaketswe. Mme ke nke monyetla ona hore amen, ke lebohe moifo wa Yesu wa bohlophisi ba taba tsena tsa Sesotho Sermons and Programs, seo re lwanelang hore ho be le dithero, ho be le ditaba tsa Ntate Modimo puong ena ya Sesotho, hobane o bonahetse hore boholo ba nako eba re se re beha ditaba ka Senyesemane nako ena kaofela, ebe re siya batho ba habo rona. Mme ke mpe ke bontshe hore letlole lena le hola ka boemo bo phahameng haholo, mme le hara nako fela mmohi o soka wa tsoma thero efe kapa efe bang utlwa ka o batla hore o ko o e mamele hape o e utlwa hape haholoholo kanaleng yane ya rona ya YouTube. Ke sa hanane le hore le leqepheng la Facebook di ntse di fumaneha. Mme ruri re leboha Modimo ka tsela e kgethehileng. Ke lebohe moholo Michael Melato ka hore be modula o amohela memo ena ntate hore o ko tlotla o sebetsa le rona tsatsing la kajeno. Ntate Modimo a o hlonolofatse. Ke lebohe amen. Ke lebohe ntate Thapelo Letete, ke lebohe ntate Seiso Mokuditi, ke bele ke lebohe ntate Moribe Lethapa ka tshebetso ena e ntseng re e tshwere ya hore efangkgedi ena ya morena ya molaetsa wa manyoloi a mararo a tshenolo e fetele batho. Mme morena a re hlonolofatse bohle. Ke tla kwala ka thapelo, mme ke o dumelle he ntate o fetise mantswe a se makae a thapelo a teboho. Ke bona o no batla ho fetisa mantswe a teboho. Eya, e le hona ho leboha monyetla e leng hore Modimo re file ona, re ntse re elellwa hore ho tla ha Kreste ho se o le haufi, ene e le hona ka boikokobetso hore bana beso ha re nke monyetla e leng hore Modimo o re fa ona tsatsi le letsatsi hore ha e tla re tle re tsebe ho finyella. Ha re sa nako e ngata ho le ho kalo bana beso, ho so kae se re ka mmona Kreste e leng hore ho no ntso bolela hore o tla fihla, empa ha re sa nako e leng hore e sentse e le hakalo ho tlo boneng ha rona ha Kreste Jesu. Ke sa rata ho leboha le ba lenaneho ka monyetla e leng hore ba ile ba fana ka ona hore re tlo tseba ho arolelana ka tshebetso e leng hore Modimo o re file yona. E bang Modimo a ratile, ke a tshepa ka dibeke tse 2 ho tla ho tse 3 ke tla be ke le ntlheng ya kamane ya yona Lesotho. Ka mora dibeke tse itseng tla be ke le ntlheng ya naha ya Malawi, e leng hona ho tsamaisa efangkgedi ya Modimo. And mo Modimo a fanang ka monyetla teng, bana beso ha re nke monyetla o ka Modimo ho tleng ha hae ho se o le haufi. Ke se ke lebohile. Re a leboha ntate. Mme ntle le tshenyo ya nako ke tla etsa thapelo ha re kwala. Ntate wa rona ya mosa ya lerato, re lebohile ruri ka ditaba tsena tse bohlokwa tse lebang baneng ba batho. Re ntse re leboha ka tshehetso re fileng yona Modimo wa rona, mme o ntsong o re fa yona ka mehla le matsatsi ntate ya halalelang. Mohlanka wa hao ke ena o qeta ho etsa mosebetsi, bapa le yena Modimo wa rona mo hlonolofatse, mo etse ka hore le ka hore ebe o ile a etsa mosebetsi ona ntate ya halalelang. Le rona ba Sesotho Sermons and Programs re kopa o dule le rona hore tshehetse Modimo wa rona, mme wa tlise mosebetsi wa hao. Mme ntate ya halalelang, re se bile re kopa re rapela ka lebaka la lebitso le letle la morena le mmoloi wa rona e leng Jesu Kriste. Amen.
Amen. Amen. A leboha ntate. Ke lebohile. O tlala pina eo eo re sentse ya re tjotjena re e tshepisang babuhi. Ya ba sentse ba bona ka mora hao ka mona hore masapo ke ano. Haleluya. Thank you.